êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr hơtăp mưk ŭk hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk đih hmư̆ sang đung asăp blŭ Êđê Mtrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh leh, kâo tuôm hưn leh, kâo tuôm thâo leh, msĕ snăn. Snăn yơh ti hruê 30, leh anăn hruê 31, hlăm brô dua hruê anăn, si ngă, snăn ñu pia msĕ si knŭk kna Amêrik lŏ iêu knŭk kna Yuăn klin dơ̆ng ti Washington DC. Kyua ya ngă kơ klei đăo amâo mâo klei êngiê lăn ala êa djuh anak Đêga čư̆ čhiăng jih Yuăn klin plah mă. Snăn yơh lŏ iêu anei. Snăn yơh tinăn ñu mâo anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Snăn hlei pô anăn nao tinăn jing ñu mâo msĕ si Y-Biên Ksor, leh anăn Y-Am Ƀuôn Yă, leh anăn Aga, mục sư Aga, leh anăn msĕ si Wa Ralan Ngôl mơh. Snăn yơh jih jang klei nao, si ngă ñu pia tinei, đại diện của người Thượng Tây Nguyên tham dự hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo quốc tế để vận động cho tự do tôn giáo cho Việt Nam tại Washington DC từ ngày 29 tháng 1 cho đến ngày 30, 31 tháng 1. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei bi kƀĭn, snăn si ngă drei ƀuh ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, kyua klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Snăn yơh drei ƀuh riêng đơ tỉnh Đắk Lắk si ngă, snăn kâo tuôm hưn leh, tuôm thâo leh, dơ̆ng mơ̆ng drei ƀuh msĕ si mlan 4 thŭn 2023. Hlei pô knŭk kna Yuăn klin lŏ mă dơ̆ng, snăn drei ƀuh Y-Krêč Ƀuôn Yă, khua pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă, khua pô mtô Nai Blang, ƀuôn Pưng B, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Leh anăn êlâo kơ anăn leh ñu mă khua pô mtô Y-Pum Ƀuôn Yă. Snăn yơh kơ klei krư̆ kđăl anei, jing ala čar Amêrik arăng ƀuah ăl ktang phĭt kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah jih jang klei anăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo mâo hmư̆ ôh, msĕ si snăn. Snăn yơh sĭt leh ñu mă si ngă ñu lač msĕ si kơ Y-Pum Ƀuôn Yă vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự. Anăn jing tội phá hoại chính sách đoàn kết, jing tội hình sự, ƀuh mơh. Leh anăn kơ Y-Krêč Ƀuôn Yă, khua pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă amâo mâo mdê hŏng Y-Pum Ƀuôn Yă ôh. Ăt vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự. Snăn jing tội phá hoại chính sách đoàn kết. Ăt krư̆ mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei krư̆ anei, Amêrik ƀuh leh. Knŭk kna Yuăn klin pô jhat, pô ƀai, pô bi rai djuê ana Đêga, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm dih hlŏng kơ hruê anei. Lăn ala ih ñu plah mă. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê. Ñu krư̆ kđăl čăm biêng ngă êa drao gun bi mdjiê, msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn hruê anei. Si ngă lu blư̆ arăng iêu ñu. Iêu ti msĕ si Geneva, châu Âu dih, ya klei iêu. Bi msĭt kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, người bản địa. Ƀiădah si drei ƀuh Yuăn klin ñu hngah. Ñu lač ti ala dap kngư čư̆ čhiăng amâo mâo mnuih pô lăn ôh. Ih ƀuh yơh, mâo mă mnuih thuộc địa đuč. Snăn thuộc địa Prăng, Prăng đuĕ wĭt jing mnuih pô lăn amâo mâo ôh. Hlŏng đuĕ wĭt wăt mnuih pô lăn mơh, ih ñu čiăng lač, ih ƀuh yơh. Ƀiădah amâo mâo dưi ôh. Snăn yơh, arăng lač kơ ñu klă leh. Lăn cao nguyên jing lăn anak Đêga čư̆ čhiăng. Kŏn lăn msĕ si Ninh Thuận, Bình Thuận anăn jing lăn phung ayŏng amai adei Čam. Sóc Trăng, msĕ si drei ƀuh hlei lăn anăn, Trà Vinh, Sóc Trăng hlei lăn. Anăn jing lăn phung Khmer Krom phía Nam. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin amâo mâo lăn ôh. Yuăn klin lăn ñu ti anôk, lăn ñu ti Hà Nội dih. Ih ƀuh yơh, ñu amâo mâo dưi hngah ôh. Snăn mơh hruê anei, Yuăn klin ñu lač ñu amâo tuôm ngă jhat kơ phung đăo ôh. Ñu amâo tuôm krư̆ kđăl phung đăo ôh. Ƀiădah drei ƀuh Đinh Diêm, Y Min Ksor, Y Vô Niê, Y Azik, leh anăn Y Pum Ƀuôn Yă, dôk hruê anei hlăm sang war, Đinh Diêm djiê leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, Êđê Ga Duê, ka jŭ lŏ mñă, ka klă lŏ ƀăl, ka kral lŏ bi nik, lŏ bi nik nao, bi nik hriê, bi nik nao, bi nik hriê. Ih dlăng wĕ. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, drei ƀuh ƀrư̆ ƀrư̆ aduôn aê Liên Hiệp Quốc arăng mă bruă. Snăn yơh, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Kyua ya ngă, jih jang klei krư̆ kđăl drei, ăt ñu mplĕ đĭ, ñu dêč, ñu lač amâo tuôm krư̆, amâo tuôm kđăl ôh. Dah arăng lač mnuih bản địa, ñu lač amâo mâo mnuih bản địa ôh. Ya ngă, ñu čiăng msĕ si lăn ala êa djuh drei bha Yuăn klin yơh. Leh anăn drei, Yuăn klin yap amâo mâo mrô hŏng Yuăn ôh. Snăn yơh, si čiăng ngă mă, čiăng bi mdjiê, bi mdjiê, čiăng krư̆ krư̆, čiăng kđăl kđăl, drei ƀuh leh drei đăo Aê Diê. Msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă, msĕ si Y Vô Niê, Y Min Ksor, Y Azik, krư̆ pơ sang war, Đinh Diêm hlŏng djiê. Snăn yơh Yuăn klin čiăng. Ƀiădah jih klei anăn čô ai hlei aduôn msĕ snăn, amâo mâo ôh. Snăn yơh, lăn ala drei ñu plah mhiă, asei mlei drei ñu bi mdjiê, amâo mâo bhiăn snăn ôh. Snăn yơh, hruê anei, quốc tế arăng dôk msĕ si ƀuah ăl ktang phĭt kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn yơh, mông anei, drei ƀuh msĕ si Y Biên Ksor, Y Am Ƀuôn Yă, leh anăn Rahlan Ngôl, ti Nhà Trắng lŏ nao dơ̆ng. Kyua ya ngă, jih jang klei anăn arăng bi msĭt kơ klei drei đăo Aê Diê, Yuăn klin krư̆ kđăl, ngă êa drao gun, bi mdjiê, msĕ snăn. Snăn yơh, ñu amâo mâo dưi hngah ôh. Snăn yơh arăng iêu anei, mục đích arăng tŭng wĭt Y Pum Ƀuôn Yă amâo brei ñu dưm hlăm sang war sa blư̆ dơ̆ng ôh, arăng lač lu blư̆ leh. Snăn yơh, kgŭ tinăn tơdah knŭk kna Yuăn klin kăn lŏ hmư̆ rei. Snăn yơh, chắc chắn luật Magnitsky toàn cầu arăng srăng áp dụng kơ knŭk kna Yuăn klin yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh leh. Msĕ si hruê leh êgao, ti tluôn leh êgao, si ngă, drei ƀuh msĕ si ñu arăng dưm leh kơ klei mă krư̆ Y Pum Ƀuôn Yă leh čhĭ adei Siu Xuân kơ Ả Rập Xê Út. Snăn tội buôn người. Ñu amâo thâo ôh, msĕ si CAMSA phòng chống buôn người đang theo dõi Việt Nam. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, ñu mtuh, ñu mčhĭ kơ Y Quynh Ƀuôn Dap gơ̆, Y Quynh hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế, klei ñu ngă ñu amâo mâo dlăng ôh. Ih ƀuh yơh, snăn ñu lač Y Quynh ngă kơ ñu, ƀiădah Y Quynh amâo mâo dôk ngă ôh. Snăn Y Quynh, người thường đứng lên vì công lý, người sáng lập viên, amâo djŏ ai mang ôh. Snăn yơh, ñu ăl snăk. Snăn Việt Nam dơ̆ng mơ̆ng čhĭ adei Siu Xuân leh krư̆ Y Pum Ƀuôn Yă 14 thŭn kyua đăo Aê Diê, rơi rớt vào msĕ si luật CPC. Ih ƀuh yơh, ñu pia kyua kơ ñu čhĭ mnuih. Snăn kgŭ tinăn, ăt aduôn aê Liên Hiệp Quốc 14 nước hỗ trợ Việt Nam dưi nao ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, anăn jing ghế nóng. Ƀiădah Việt Nam lŏ mă dơ̆ng 36 nhà báo độc lập Việt Nam ngày 26 tháng 6 2023 rút lá cờ ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, arăng amâo lŏ brei kơ ñu ôh. Arăng amâo lŏ čiăng kơ ñu ôh hlŏng hruê anei. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei. Snăn, sa, drei ƀuh tinei Y Biên Ksor, dua, Y Am Ƀuôn Yă, tlâo, Rahlan Ngôl leh lu mnuih mkăn đa srăng nao bi kƀĭn ñu pia mục sư Aga, pă, anăn đại diện người Thượng Tây Nguyên tham dự hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo quốc tế để vận động cho tự do tôn giáo Việt Nam tại Washington DC, dơ̆ng mơ̆ng ngày 29 truh kơ tháng 1 năm, 29 tháng 1 truh kơ 30 tháng 1, msĕ snăn. Snăn yơh, drei kăp dlăng. Snăn jih jang klei anăn, Yuăn klin ñu amâo dưi dêč kơ klei aduôn aê srăng dưm ñu luật Magnitsky toàn cầu, cấm vận hoàn toàn, leh anăn knŭk kna Yuăn klin arăng srăng yua hŏng ai ktang sức mạnh quân sự drei kăp dlăng, kyua kơ klei ñu kăm khă anak Đêga čiăng đăo Aê Diê, kyua kơ klei ñu ktư̆ juă drei, kyua kơ klei ñu bi mdjiê drei leh wĭt sang war hŏng êa drao gun msĕ Y-Ngui Ñu Lul drei kăp dlăng. Ñu amâo dưi têč, kyua ya ngă mmông kơ ñu jih leh. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News adei. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga.